Ҫӗрпӳре Тихвин ярмӑркки кӗрлерӗ. Икӗ ӗмӗр ытла иртекен культурӑпа спорт пулӑмӗ ялхиллех ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан пиншер ҫынна пӗрлештерчӗ. Уява тӗрлӗ район-хулапа ытти регионтан хӑнасем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Нумайӑшӗ ҫемйипе, ачисемпе тата мӑнукӗсемпе килнӗ. Суту-илӳ речӗсем маҫтӑрсем ӑсталанӑ карҫинккасемпе, теттесемпе, тӑм шӑхличсемпе, авалхи йӑла-йӗрке хатӗрӗсемпе пуян пулчӗҫ. Шӑхличсемпе 12 ҫул ӗҫлеп. Тӑмне эпир ялтан илсе килетпӗр кӑвак тӑмне, шур тӑм, кӑвак тӑм, хӗрлӗ тӑм Мускавран. Ярмӑрккара суту-илӳсӗр пуҫне спорт вӑййисем тата ытти савӑнӑҫ нумай пулчӗ. Уяв лапамӗнче пухӑннисем юрӑ-ташӑра кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Ача-пӑча чуччусемпе ярӑнса киленчӗ. Тустарана пуҫтарса, ун пуҫтана ял-йышпа. Ҫамрӑксене пихарса, саша тухнӑ купӑспа. Ҫӗрпӳ ярмӑрккине килсе курман ҫул пулман. Лаша кӳлсе ирхине тӑрса утӑ ҫулса ҫакӑнта килеттӗмӗрччӗ. Вӑл 60 ҫул каялла килнисене те астӑватӑп, ярмӑрккӑна яланах килнӗ. Ҫакӑнта ӗлӗк чухне морс, тутлӑ морс ӗҫтерсе савӑнтаратчӗҫ. Икӗ пус анчах тӑрать. Вылямалли пире шӑхлич ачасене. Чат-чат урапа та порччӗ ҫам пекки. Яла илсе пыран та камӑн вара пур. Тухаттӑмӑр те пӗчӗккисем мухтанса ҫавсемпе выляса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Ҫак Ҫӗрпӳ ярмӑрккине эпир мӗн ӗлӗкрен атте-аннесем килсе ҫӳренӗ. Вӗсен йӑли-йӗркине манас мар тесе Ҫӗрпӳре пӗҫернӗ ярмӑрккӑри шӳрпене ҫиме килетпӗр. Ача-пӑчасене, внуксене вӗсем пӗлсе тӑтсӑр ҫак ярмӑркка пулнине, вӗсем малалла пирӗн атте-аннен йӑли-йӗркисене малалла чысса пытсӑр. Юрлама-ташлама килетпӗр, халӑхпа курса калаҫма, тӑвансемпе тӗл пулма. Вот ҫакӑнпа савӑнатпӑр эпир яланах. Ярмӑрккан кашни кунӗ мӗне те пулин халалланӑ ӗҫ-пуҫпа иртрӗ. Уявра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Уйрӑмах Акатуй тата Ҫӗрпӳ 430 ҫул тултарнине халалланӑ кун чаплӑ иртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталия Егорова, Никита Углев.